nó se an iarmhír a chuir muid le focail le béime leganéir agus é chéad versa. Mo chomhta ach mo chomhtasa, sin maicót. Ní féidirling an iarmhír chéanna a úsáid le gach persa áfach. Agus an chuoine bríomúid amach céin iarmhír ceart an úsáid, breanaí muid ar an iarmhín bhíorna a ghabhann leis an foránach. Casper lei sin. Aber mé agus sin mise, feiceann muid an deire se. Agus an sin agus sa, sin tú, tusa, sé, sesin, sí, siise, muid, muidne, nó sin, sinne, sibh, sibse, agus siad, siadsan. Sin iad an iarmhíorna a úsáid muid le heanna le leis an bhfuirim treis díobháil.